Nyob zoo, es twb yog hnub no tias kuv tus niam laus nws nyob rau sab tim Amelikas, nws muaj ib qho kawm rau peb twv, tiam sis kuv twb yog tus twv raug no, hnub no kuv mus nqa tau nws qhov nyiaj los nws muab yog 50 dollar tim Amelikas ces kuv coj mus nqa yog pauv laib nyiaj kij tim peb no yog 450,000. Es kuv ua tsaug rau tus niam laus nws muab qhov game ntawd rau peb twv ua si twv lom zem ua si. Es kuv ua tsaug rau tus niam laus ntawd ntau ntau, nws tau muab qhov game ntawd rau peb, qhov game lom zem rau peb ua si ces kuv ua tsaug rau nws ntau. Es kuv mus nqa tau koj qhov nyiaj niam laus, es kuv ua qhov video tuaj rau koj hais tias kuv nqa tau koj qhov nyiaj lawm es ua tsaug rau koj qhov nyiaj koj muab rau peb ua si ua kev lom zem ntawd, es ua tsaug rau koj ntau, es kuv nqa tau, kuv nqa tau.